Este video se trata de cómo grabar nuestros efectos para tener una edición de sonido más fácil y más rápida. Lo que yo siempre recomiendo cuando alguien está empezando a hacer sonido para películas es que los efectos los graben tal como aparecen en la película. Eso es lo más fácil, porque muchas veces, en mi experiencia, cuando uno trata de armar un efecto tomando de diferentes librerías, uno se da cuenta que hay muchos sonidos que en realidad no están grabados de la forma en que necesitamos. En mi experiencia, lo que más trabajo me ha costado fue editar automóviles. Los automóviles o los vehículos de transporte siempre en las películas hacen cosas muy particulares, y cuando uno está sacando ruidos de librería o sonidos de librería, los carros están grabados de cierta forma: pasadas, lento, medio, rápido, arranca, pasa y frena, o arranca y se va. Ya, o sea, son muy poquitas opciones las que hay. Cuando he tenido escenas muy complicadas, pues lo que suelo hacer es grabar esas cosas de la misma forma en las que se mueven en la película, y eso ha sido mejor para mí y más fácil, sobre todo cuando estaba empezando. Ahora ya para mí es más fácil, ya tengo más librería, ya tengo más experiencia, es más fácil para mí poder estar agarrando sonidos de librería. Pero cuando uno está empezando no es lo más recomendable, y es más complicado. Es ahí cuando tenemos que grabar efectos en locación. Por ejemplo, la mejor locación para grabar efectos pues es la casa, ¿no? En la casa hay múltiples elementos que podemos utilizar y que suelen ser las cosas que necesitamos para nuestras películas. Puertas que se abren y se cierran, todo lo que es instrumentos de cocina, cartón, vasos, tazas. Se puede hacer muchísimas cosas en la casa. Obviamente se necesita que la casa esté lo más silenciosa posible, y se recomienda también que tenga poca reverberación, o usar cuartos que tengan poca reverberación para grabar este tipo de efectos. Pero también hay efectos que se tienen que grabar afuera. Por ejemplo, un automóvil, como bien dije, no sé, fuegos artificiales, animales, sonidos muy intensos, cualquier tipo de rotura, vidrio, madera, metal, cualquier tipo de rechinidos, fenómenos naturales como lluvia, truenos, ríos, ¿sí? Y también ambientes, y tener lo más posible opciones de ambientes que sean originales, porque cuando sacamos de librería todo suena igual, ¿no? En fin, entonces, ¿cómo grabar efectos? Ya vimos en dónde grabar efectos. Ahora, ¿cómo grabar efectos? Las recomendaciones en general son usar grabadoras sencillas, grabar estéreo, hacer el sonido en la forma en que se necesita, hacer varias tomas, utilizar diferentes distancias con respecto al micrófono, grabar más de lo que se necesita, y por supuesto, siempre utilizar audífonos. Pues se puede hacer lo más sencillo o lo más complicado. Lo más complicado sería usar varios tipos de micrófonos, o varios micrófonos al mismo tiempo, y una grabadora multicanal. Lo más sencillo pues sería grabar con una grabadora de 2 canales, o incluso con un celular. Ahora los celulares graban bastante bien, entonces no está mal usar un celular para grabar ciertas cosas. Obviamente no se recomienda usar celular para grabar, por ejemplo, la narración de una película. No suele quedar bien. Pero sí se puede usar para pues grabar cierto tipo de cosas, ¿no? Como les digo, objetos pequeños, roturas y cosas así también se pueden grabar con un celular. Lo que pasa es que lo malo del celular es que no se puede controlar el nivel de grabación. Normalmente el celular es automático. Entonces es ahí que sería recomendable que si van a grabar con un celular, usen una aplicación que te permita subir o bajar el nivel de grabación a como se necesite, ¿no? Yo he usado varias aplicaciones y suelen ser gratis o muy baratas.
La otra opción es usar este tipo de grabadoras, que son grabadoras muy sencillas, de las más baratas que haya, que tienen dos micrófonos en un lado, ¿sí? Esta, por ejemplo, es sencilla, pero al mismo tiempo se puede grabar con dos micrófonos externos y usar los dos micrófonos internos, y graba en 4 canales al mismo tiempo. Estos micrófonos pues son dos, entonces es una grabadora estéreo. Normalmente se van a encontrar con que todas las grabadoras son estéreo. Incluso el teléfono celular, muchos de ellos graban en estéreo, aunque no se nota mucho porque pues la separación de los micrófonos que puede tener un teléfono celular pues es muy chiquita, pero sí hay celulares que graban en estéreo. ¿Cómo sabemos si lo necesitamos el efecto monoaural, o sea un solo canal, o lo necesitamos estéreo? Si vamos a grabar algo que digamos es muy grande, algo que es grande y que en pantalla incluso eso rebasa, digamos, los límites de la pantalla, entonces ahí sería recomendable grabar en estéreo. Cuando son movimientos o cuando son sonidos muy puntuales, y puntuales me refiero a que son objetos que caben adentro de la pantalla ya en la película, mejor es usar un solo canal o grabaciones mono. O también se puede grabar en estéreo, pero ya que vayamos a editar vamos a usar solo un canal. Todas esas cosas que son puntuales y pequeñas, que caben entero el objeto en la pantalla o casi entero en la pantalla, estamos hablando de sonidos puntuales, esos se graban en mono o se usan en mono. Yo lo que les recomiendo es graben siempre en estéreo y ya después deciden si usan un solo canal o dos, pero tienen la opción de que tienen los dos canales siempre, así que no hay problema, usan este tipo de grabadoras, pueden usar este tipo de micrófonos. Estos dos micrófonos son buenísimos para grabar cualquier tipo de efecto. Una recomendación muy importante es que hay que hacer, cuando graben el sonido, traten de tener una referencia de la imagen. Por ejemplo, llevar una laptop o acercarse una laptop con la película y hagan los movimientos igual a como los hacen los personajes. De esa manera les va a facilitar poder sincronizar mejor los efectos. Es bien importante que, por ejemplo, si están grabando algo que un personaje escucha en off, o que es algo que no se ve en pantalla, pero que el personaje sí está escuchando, es bien importante que lo que sucede fuera de pantalla, lo que están grabando, suceda de la manera en que se necesita, para tener menos necesidad de editarlo. De esta forma, si el personaje está escuchando, por ejemplo, los pasos de un monstruo o de una criatura en off, pues entonces esa criatura tiene que caminar a cierto ritmo y tiene que hacer ciertas cosas. Es decir, cuando hagamos el sonido tenemos que actuar el sonido. Es muy importante que el sonido se actúe, porque si no va a ser muy difícil después darle ese ritmo. Si por ejemplo vamos a grabar pasos de criatura y solo hacemos clac, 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 y no hacemos los pasos bien, así como clac, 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 clac. Entonces eso va a ser muy difícil que lo logremos en edición. Entonces siempre hagan el sonido de la forma en que se necesita. Otra recomendación para cuando graben efectos es: hay que hacer muchas tomas, nunca se queden solo con una. Evidentemente, si es una rotura, pues nada más se graba el objeto que se rompe una vez o dos máximo, porque si no, pues no vas a estar ahí acumulando frascos rotos. En realidad la rotura es algo muy sencillo, pero sí está bien grabarlo un par de veces. Si no se puede grabar el sonido varias veces,
como les digo, porque se está rompiendo lo que están grabando, lo que pueden hacer es conectar varios micrófonos. Por ejemplo, con este tipo de grabadoras, las pequeñitas, podemos conectar dos micrófonos y poner un micrófono cerca, otro a media distancia y la grabadora pues más lejos, y entonces se echa a grabar. Entonces ya al mismo tiempo, en la misma grabación, se tienen tres distancias diferentes, y eso pues puede ser muy importante para tener varias perspectivas en una sola grabación, ¿sí? Otra recomendación sería: siempre graben más de lo que necesitan. Siempre graba más de lo que necesitas, porque seguramente en la edición te puedes quedar muy corto, ¿sí? Y una otra recomendación muy importante es: siempre usen audífonos. Es súper importante que graben siempre con los audífonos puestos, ¿sale? Esas son las recomendaciones. ¿Cómo se graba un sonido muy fuerte? Un sonido muy fuerte se graba poniendo los micrófonos no tan cerca. Entre más lejos esté uno de la fuente que produce ese sonido, vamos a tener más reverberación del lugar. No importa si es un interior o un exterior, digamos, con paredes. Digamos que hay ciertos reflejos o reverberación o eco que podemos ganar y que hace que el sonido suene mejor. Incluso cualquier lugar con los reflejos genera armónicos que hacen que el sonido suene mejor y con mejor textura, ¿sí? Suene con más frecuencias, con más contenido en frecuencias, y una textura más bonita. No hay una grabación que esté bien y otra que esté mal. En realidad se pueden usar para diferentes eh, cosas, o para diferentes capas del mismo sonido. Se puede grabar de cerca y de lejos. Por eso les recomiendo que graben de cerca y de lejos. Eh, y da, digamos, sensaciones diferentes, ¿sí? Ahora, ¿cómo grabar un sonido muy bajito? Pues hay que acercar el micrófono lo más posible. Por ejemplo, si son los suspiros de alguien o alguien que habla muy bajito, como efectos vocales, ¿sí? Bueno, pues hay que poner el micrófono muy cerca, pero nunca hay que ponerlo de frente. Acuérdense que siempre hay que ponerlo de un lado, ¿sí? En donde no incida el aire sobre el micrófono, o pueden usar protectores como este, que son unos como un peluche que sirve para que el aire no choque directamente con los micrófonos. Y siempre pues hay que subir el nivel de grabación lo más posible, tratar de que no haya ruido de fondo de la calle o del viento. Y en general, si quieren hacer algo muy bajito, entonces se necesita un estudio de sonido o un cuarto bien aislado, y trabajar en la noche cuando no hay automóviles ni el ambiente de la ciudad sea muy fuerte. De las cosas que me ha tocado grabar para películas, hay algo que siempre se tiene que hacer, que es grabar grupos de gente. Muchas veces cuando tenemos una escena en un restaurante, pues a lo mejor la gente que se grabó en locación tiene mucha reverberación, se escucha muy lejos. Entonces se intenta que poner más gente, y que sí se alcancen a entender algunas cosas. Entonces hacemos grupos de doblaje o walas. Estos grupos de doblaje, lo que yo he hecho es llamar a personas, si se puede que sean actores o actrices, está mejor, y pongo situaciones que sean parecidas a las de la película, eh, y ellos hacen esta interpretación. Ciertamente es actuar otra vez, con un poco de improvisación, porque lo que pone son situaciones. Y ciertamente puedes hacer desde un restaurante en el que está hablando la gente, un hotel, ¿no? Una oficina en el que pasan
cosas que no tienen gran dramatismo, o puede ser, por ejemplo, un manicomio en donde la gente está pues cada quien en su rollo, en su loquera, diciendo cosas, gritando cosas, en fin. Hay una forma en la que se puede un sonido que está grabado en un lugar hacerlo parecer que está en otro lugar. Por ejemplo, ustedes pueden crear un sonido o grabar, por ejemplo, una canción. Por ejemplo, se puede grabar una canción y después esta reproducirla a través de una bocina, y entonces tienes ya la textura de la bocina de la canción. Por ejemplo, si el personaje está escuchando una música a través de la radio. Luego te creías muy chingona, ahora que ya no te pelo, nomás andas de rogona. Ay, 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 qué risa me da, de ti ya no quiero nada y te me vas a la chingada. Por ejemplo, algo que hice para Kilómetro 31.2, que fue crear la voz de el fantasma. Había un fantasma en la película y ese fantasma tenía que sonar a través de los túneles del desagüe de la Ciudad de México. Y como no tenía forma de llegar a un desagüe, pero sí tenía acceso a una casa que todavía no tenía muebles, entonces lo que hice fue grabar, reproducir esa voz a través de unas bocinas y con unos micrófonos grabar y capturar cómo se comporta ese sonido a través de toda esta construcción y toda esta reverberación que da la naturalidad, digamos, de ese sonido. En fin, entonces es más o menos lo que necesitan saber para grabar efectos. En realidad es que hay que utilizar la creatividad, hay que grabar mucho y puede llegar a ser muy divertido grabar efectos. Muchas gracias.